sorry. Ayun, isda, oh. Dito may isda, dito. Ilang kilo na yan? Tatawag na tayo ng elf. Panghuli. Inuubos mo na naman. Inuubos daw. Mauhuli yan. Ito, oh. Pasarap niyan, paksiw. Hmm? Pare makmak pala ng ano eh. Lag. Malis. Mm. Ngayon, pare makmak na. Ayun, oh, may ano, oh, talakito. Dahil kalakitok dyan. Ayun, oh. Ayun, oh, dalawa. Pulang mata. Ay, alin pala mata? Ayun, kalakitok. Ayun nga. Pulang mata. Di Ganun. Naka-jackpot si daddy, ah. Tama, oh. Kulang kalahating kilo na yan. Hindi, yun, oh, yung naalis. Kanina pa namin nakita dyan na yun. Yung pinapaliguan yung bata. Galing ni daddy na. Galing manghuli, daddy. Di malis. Di ba kinakaya dyan ay?